Лыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иацаҳҵоит акандидатцәа злахәу, ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара. Уажәы ҳара ҳастудиаҿ иҟоуп Аҟәатәи аҳабла ҿыцтәи актәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа. Бзиала шәаабеит. Ари алхырҭатә ҭыԥ аҿы иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа, рыхәҩыкгьы аефир аҿы иааит. Даҽазныкгьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, даараӡа сеигәырӷьоит еилшәарада шәахьаҳзааиз. Ари, шамахамзар, имҩаԥымсуа хҭысуп ҳара сынтәатәи ҳаԥсҭазаараҿы. Уажәы дасу аӡәаӡәала шәнысымҩақәа срыԥхьоит, анаҩсан ҳаиасуеит актәи ахәҭахьы. Гәынба Бадра Зураб-иԥа далгеит Саратовтәи аҳәынҭқарратә аграртә университет аекономикатә факультет аҳасабеилыргаратә ԥхьаӡара азанааҭ ала. Афинанстә ҟәша аганахьала Саратов еиуеиԥшым амаҵурақәа ныҟәигон. 2007 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа аус иуан Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаараҿы азинтә ҟәша референтс. 2010 шықәса рзы Аԥсны акультура аминистр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан, анаҩсан 2011 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Аԥсны акультура аминистрс дыҟан. Дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара драбуп. Корсантиа Гәырам Витали-иԥа далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет азинҭҵааҩ изанааҭ ала. Уи ашьҭахь иҵара иациҵеит афинансқәеи акредити рзанааҭ ала, аус иуан Москва афинанстә инвестициатә еилахәыраҿы. 2018 шықәса инаркны аусура далагоит Аԥсны аекономика аминистрраҿы алицензиа аҭареи ахәаахәҭреи рыҟәша анапхгаҩыс. 2015 шықәса рзы диагоуп уи аминистрраҿы алицензиа алҩаареи аҳәынҭқарратә наплакқәа русура акоординациа азуреи рзы аҟәша аиҳабы иҭыԥ ахь. Дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара драбуп. Аҩӡба Ахрик Руслан-иԥа далгеит Шәачатәи амилаҭқәа рреиашьара Урыстәылатәи еиҳау аҵараиурҭа аекономист изанааҭ ала. Шәача еиҿикааит «Абаза» захьӡу ауаажәларратә еиҿкаара. 2014 шықәса инаркны, хатәгәаԥхарала Донецктәи Жәлар Республика аҟны «Пятнашка» захьӡу аинтернационалтә гәыԥ еиҿикааит, иахьанӡагьы уи агәыԥ еиҳабыс дыҟоуп. Донецктәи Жәлар Республика афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп, Ареспублика Аԥсны афырхаҵаразы аорден ианашьоуп. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Кәарҷиа Гиви Анатоли-иԥа, агәымшәаразы амедал занашьоу, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеран, далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт алагарҭатә классқәа рырҵаҩы изанааҭ ала. 2003 шықәса инаркны ԥшьбанӡа аус иуан Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь акомитет аҿы. Анаҩс Аԥсны иҟоу ООН ашәарҭадаратә маҵзура анапхгаҩыс, 2014 шықәса инаркны Аҟәа ақалақь администрациа аҩнусбарҭа аномер 5 аҿы нџьнырхадас аус иуеит. Дҭаацәароуп, димоуп аԥа. Кәпалба Ҭемыр Гәырам-иԥа далгеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иатәу Москватәи арратә университет арратә зиндырратә факультет. 2012 шықәса инаркны 13 шықәсанӡа аус иуан Аԥсны атәылахьчара аминистрра азиндырратә маҵзура офицерс, ианашьоуп арратә хьӡы аиустициа леитенант еиҳабы. 2014 шықәса инаркны Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иатәу Москватәи арратә университет аҟны аспирантура дахысуеит, дҭаацәароуп. Хшара шаҟаҩ иумоума, ианӡамызт. Абасала срыԥхьеит шәнысымҩақәа, уажәшьҭа ҳдырраҭара аԥҟарақәа инарықәыршәаны, 2 минуҭ шәзалхуп, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы, ишәылшоит депутатра шәызцо шәпрограмма ахырхарҭақәа рзеиҭашәҳәарц. Бадра Зураб-иԥа. Ҳаҭыр зқәу Елеонора, акыр иаԥсоу ахәаԥшыҩцәа, сара уаха аԥсышәала шәара шәышҟа ааԥхьара ҟасҵар сҭахын, аха еиуеиԥшым мзызқәа ирхырҟьаны аурыс бызшәашҟа сиасуеит, изакәугьы шәеилсыркаауеит. Буквально перед выездом на эфир ко мне обратилась группа избирателей нашего округа с просьбой, с наказом, который я с удовольствием хотел бы выполнить. Хочу обратиться, значит, к руководству администрации города Сухум со словами благодарности от лица избирателей за ту работу, которую администрация выполняет сегодня в городе, в нашем округе. Мы знаем, что эти работы планировались ещё в начале зимы 2016 года, но в связи с погодными условиями такая, значит, возможность появилась сейчас. Я бы хотел бы отметить, что в новом районе более 15 тысяч человек проживает. Из них основная масса — это трудоспособного населения. И они ежедневно вкладывают, значит, в формирование нашего бюджета городского свои средства. Очень приятно, что средства наших же горожан сегодня возвращаются в наш округ в виде улучшения дорог, улучшения канализационных снабжений, электроснабжения. Я уверен и надеюсь, что такого рода работы будут продолжены и дальше. К сожалению, наверное, Элеонора, у меня уже не останется времени обратиться со своей программой. Но самое главное, я выполнил наказ своих избирателей. Спасибо большое. Это тоже часть программы кандидата. Ҭабуп. Гурам Витали-иԥа, ажәа умоуп. Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, добрый вечер, дорогие избиратели. Принимая решение идти в парламент, я понимал ту ответственность и те вызовы, которые лежат перед нынешним составом парламента. Понимая в полном объёме все эти проблемы и задачи, которые стоят перед нами, в основу своей предвыборной кампании и в основу своей дальнейшей деятельности я положил статью, заложил статью 2 Конституции Республики Абхазия, в которой народовластие является основой законодательной власти. Носителем суверенитета и единственным источником власти в Республике Абхазия являются граждане Республики Абхазия. Учитывая эти положения статьи, я считаю основными и главными задачами это объединение народа, защиту нашего с вами суверенитета, суверенитета страны, который был завоёван такими потерями. И это наша историческая миссия, сохранить её. Также считаю необходимым защиту прав и интересов граждан законных. Вот. Конечно же, необходимо усилить контрольные функции парламента, которые в полной мере не выполняются на сегодняшний день. И, конечно же, основной функцией законодательной власти является нормотворчество. Поэтому, конечно, вот эти вещи все должны быть реализованы, и планирую всё это реализовать в полном объёме. Надеюсь на то, что оправдаю доверие избирателей, если буду избран. Спасибо большое. Иҭабуп. Ахрик Руслан-иԥа. Бзиақәа, алхыҩцәа. Иахьа нас издәықәырҵаз еиԥш, аԥсуаа ҳадын, нас, атәыми милаҭқәа ҳацынхо азыҳәан, еилыркаара азыҳәан урысшәала иаҳҳәоит. Вечер добрый. Сегодня представлять за 2 минуты свою программу чуть сжато и нереально получается, поэтому единственное, хочу всем избирателям Республики Абхазия, не только Нового района, обратиться и сказать: дорогие, уважаемые наши сограждане, придите 12 числа на выборы. Вот именно просим, чтобы вы пришли. Другой момент, что почему идём именно мы тут в парламент и хотим там представлять вас и сами там присутствовать. Та причина, что мы в декабре увидели, что парламент всё-таки существует, всё-таки работает, не просто там как-то, как мы раньше думали, сидит, а именно они остановили, они с инициативой вышли, и так как они представители народа, они решили этот вопрос. И мы для себя понимаем, что надо не в пиковую ситуацию себя так вести, а именно изначально, как созыв собрался, приступать к работе и с какими-то новыми веяниями прийти и разбавить две стороны, потому что у них накал страстей отвлекает их от работы, поэтому мы хотим чуть-чуть их разбавить. Иҭабуп. Гиви Анатоли-иԥа. Хәлыбзиа, ҳаҭыр ду зқәу алхыҩцәа. Ҿыцны алхра аамҭа ҳҭагылоуп, саргьы алхрахь сықәгылоуп. Шыжәдыруа еиԥш, ара сынхоит, ара сааӡеит, схәыҷқәагьы ара исааӡоит. Аҳабла ҿыц аҟны иҳамоу аграқәеи абзиарақәеи даара ибзиаӡаны издыруеит. Сусура аганахьалагьы зегьы сыжәдыруеит, исараӡа сзышьҭоу, маҷк иҳарҽеирц ҳара ҳҭагылазаашьа. Еиҳарак депутатрахь сызцо, абри амч иамоу апарламент ҳхы иҳахәарц шәареи сареи иҳамоу, иҟаҵам аусқәа рҽеира иҭабуп. Урысшәала сҳәоит. Урысшәала иацысҵоит, аамҭа сымазар. Добрый вечер, уважаемые избиратели. Я иду в парламент, чтобы использовать силу высшего законодательного органа нашей страны для решения наших общих проблем. Сегодня много говорится о набивших уже оскомину проблемах ЖКХ. Но я уверен, что нужна комплексная программа развития нашего самого многочисленного по количеству жителей района в нашей стране, которая включала бы в себя и экономический, и культурный, и образовательный аспект. Парламент — это та площадка, которая объединяет все различные силы для решения накопившихся в стране проблем. Спасибо. Уаамҭа нҵәеит, иҭабуп, Ҭемыр Гәырам-иԥа. Добрый вечер. Добрый вечер, уважаемые телезрители. В первые 2 минуты хотел бы сказать о том, почему, в принципе, решил идти в парламент и с чем столкнулся вот за этот промежуток времени. Последние 2 года находился за пределами республики, находился на учёбе и всё равно следил за тем, что у нас здесь происходит, старался смотреть в прямом эфире и ваш телеканал, наше абхазское телевидение. И, если честно, у нас на самом деле сегодня такое положение, что многие вопросы, которые долгие годы остаются без решения, сегодня назревают, и их необходимо решать. Я не смог остаться в стороне и, учитывая свои знания и свой опыт, надеюсь на то, что смогу принести пользу для блага нашего государства. А столкнулся с тем, что самый часто задаваемый вопрос — это не рано ли я решил пойти в большую политику. Да, мне 26 лет, но за эти 26 лет я уже на протяжении, уже вот 10-й год, как служу в рядах вооружённых сил, и за это время набрался большого опыта и, работая с законодательством, работая с людьми, с коллегами. Поэтому считаю, что смогу принести пользу нашему обществу. Надеюсь на то, что все мы постараемся сделать немножечко лучше нашу жизнь. Спасибо. Иҭабуп, уажәы шәымҭак ҳаԥсы ҳшьоит, нас иацаҳҵоит. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, ҳаҭыр зқәу акандидатцәа ҳаиасуеит ҳдырраҭараҿы иаҳа идуу, иаҳа ихадоу ахәҭахьы, азҵаарақәа зҭаԥсоу акалаҷкәыр аҟынтәи шәеиҵбу, традициала ус иҟалеит, иҭигоит, заа игәы иҽанаҳҵахьеит, еилаурҩынтуеит, уаԥхьоит нас, саргьы исурбар. Иаҳәои? Ҳо! Борьба с коррупцией. Да, часть первого эфира тоже была, значит, ну давайте. Бадра Зураб-иԥа, уара амчраҿгьы аус ууеит, ухьеит, уажәы уа уҟаӡам, аха зегь акоуп аполитика уахәаԥшуеит, егьырҭ аҷкәынцәагьы ираҳар сҭахуп, угәы ишԥаанаго, мзызс иамои Аԥсны, изҭагәҭасуеи абри акоррупциа аҿагыланы ақәԥара? Елеонора, ари азҵаара акырынтә иаҳахьеит ара шәефир аҟынтәи, иаҳдыруеит, ирацәаны иалацәажәахьеит, аха абри иазеиӷьуп, абри аҿагылара иазеиӷьуп ҳәа амеханизмқәа ылхны, хымԥада, аҳәара даара иазыцәгьоуп. Иахьа иаҳҳәозар, акоррупциа аганахьала, акоррупциа, шәаргьы ижәдыруеит, ҳаргьы иаҳдыруеит ибзиаӡаны азакәан, акоррупциа аҿагылара иҳадҳкылеит, ус ауми? Аха уи азакәан ҟалаанӡа аԥырхага змази акоррупциа аҿагылара? Иаҳҳәап, ҩышықәса ааҵуеит абри азакәан ҳадаҳкылеижьҭеи. Ҩышықәса раахәеижьҭеи уахьгьы иҟаҵо ари аганахьала ҳбаӡом. Иара акоррупциа аҿагыланы ақәԥара адагьы, иара егьырҭ азакәанқәагьы иахьа иаҳбоит, аусура даара ирцәыцәгьоуп. Сара сгәы иаанагоит, иахьа иҳадаҳкыло азакәанқәа зегьы егьа ибзиазаргьы, егьа аус адаҳуларгьы, иара аԥсҭазаараҿы ҳхы инаҳмырхәа алҵшәа аиураны ишыҟам. Иахьа иаҳҳәозар, акоррупциа аҿагыланы ақәԥара излеиҿаҳкаари абри аус, сара сгәы иаанагоит, иахьа Ҳаекономика ҵнамшәаауеи, ус акәӡами? Ари аекономикоума, егьырҭ ахырхарҭақәа роума, изакәызаалакгьы хабалагьы иаԥырхагоуп. Аха ари иахьа иааиз аҳәынҭқаррақәа хабалак ҳәа ус џьаргьы иҟаӡам, ари иаҿагыланы иқәԥоит, аха иахьа аҿагыланы ақәԥара ари аус аҟны макьана иаҳбаӡом. Ишыжәдыруа, еиуеиԥшым амчрақәа рҿы еиҿкаауп абри иаҿагыланы иқәԥараны иҟоу агәыԥқәа, аха аус руӡом. Аус ауӡом, иара азакәан аус ауӡом. Азакәан аус злауша ҳәа сгәы излаанаго, иахьа апарламент ҿыц инеио, аконтроль ҟаҵаны, акомиссиа ҟаҵаны, абри азакәан анагӡара гәазҭо, иналаршә-ааларшәны акәымкәа, есқьынагьы абри азҵаара ахылаԥшра азыруроуп. Иҭабуп, Бадра Зураб-иԥа, уаҳа иацызҵода? Гурам Ишаҳдыруа еиԥш, как мы знаем, коррупция это... Ибзиан уаламгаз, ишаҳдыруа еиԥш, иауазар усшәала сҳәоит, избан акәзар, еиуеиԥшым. Ибзиоуп, ушԥаҿару, ишԥеиҿкаатәу аус? Коррупция является тормозом в развитии любого государства, подрывает основы государства, и нужно бороться с этой коррупцией, усилить контрольные функции парламента, усилив контрольные функции парламента, усилив реализацию, Но эти же функции есть у парламента. Реализацию законов, необходимо усилить реализацию, исполнение законов, которые есть в этой сфере. И, конечно же, я вот недавно слышал такое вот в вашей передаче умозаключение, что борьба с коррупцией ведётся. Я с этим категорически не согласен. Да, какой-то кандидат, категорически не согласен, потому что я приведу простой пример из последнего времени, который вот мне очень сильно запомнился. Это контрольная палата провела проверку, и в отчёте контрольной палаты, значит, нарушений там на миллиард с чем-то, миллиард 100 или миллиард 80, сейчас не помню. Вот. Направлено за 15-й год, отчёт контрольной палаты я смотрел, за 15-й год направлено шесть материалов в прокуратуру, в Генеральную прокуратуру Республики Абхазия. Однако же мы не видим результатов рассмотрения этих материалов. Вот, это контрольная палата, это важный, значимый, независимый орган государственной власти, который на самом деле занимается Но это факт. важной функцией. Почему, а что делать, чтобы работал закон? Вот, чтобы работал закон, необходимо усиливать контрольные функции всех органов. А может, желание? Нет, ну это же, это само собой, но если нет желания, надо стимулировать, чтобы это желание появилось. То есть как? То есть как, надо начинать с самих себя. Я не верю в то, что в нашем государстве нельзя создать такую систему государственной власти, в которой невозможно искоренить. Можно создать, нам необходимо небольшое количество людей, ответственных, самодостаточных, компетентных и альтруистов немного, которые будут работать во благо страны. Потому что не так давно прошла война, и просто надо не забывать про те вещи, которые остались в нашей новейшей истории. И всё это просто на самом деле. Но если самосознание людей недостаточно работает, стимулировать можно функциями контрольными парламента. Спасибо. Может, девизом сделать нашей жизни борьба с коррупцией? Ахра Руслан-иԥа, угәы иаанагои? Ну, сгәы иаанаго уи ауп, ари вопрос иҟоу, ну, ко всем странам его отнеси, он везде актуальным будет. Коррупция везде, это актуально, вкусно, обсуждаемо. Давайте начнём с того, что в нашем государстве говорят, что денег нету, и тут за коррупцию говорят. Коррупция там, где есть деньги. Если нету денег, значит, и коррупции нету. С другой стороны, начнём, что касаемо парламентария, что уже анекдот ходит, что человек за 5 лет поднял руку и попросил окно закрыть. Но это не анекдот, это из реальной жизни, и это обидно. Если человек 5 лет просидел и ничего не сделал, а попросил просто окно закрыть, то о каком надзирательном органе мы будем говорить? Но они не делают этого. Просто нужна воля. В нашем государстве нужна воля, и потом уже и парламентарии. За счет того, что мы имели, ну, ряд таких депутатов, которые не работают, значит, есть где-то законы, с которыми со временем они не успевали. Значит, этот вопрос можно было только коррупционно решить, потому что к нему закона нету, надо было кому-то закон куда-то. Есть как раз о Нет, есть противодействии. О коррупции. Да. Я просто говорю, что порождает, что нету того закона, чтобы человек мог по закону поработать, ему приходилось кому-то в карман положить, чтобы тот глаза закрыл и незаконно ему что-то, какую-то услугу оказал. Когда к этому идут те законы, и они развивающиеся, тогда и желания давать не будет. Просто надо контролировать, чтобы не блокировали, чтобы, когда ты уходишь на свадьбу, похороны, чтобы все-таки твой секретарь или зам сидел на работе, чтобы в приемные часы, в приемное время могли тебя увидеть и, как полагается, законом решать вопрос, а не чтоб ты искусственную очередь создал, а потом, чтобы ее обойти, брал за это деньги. А это чисто воля нашего верховного главнокомандующего, наших силовых структур. А мы что делаем? Мы за убийство не сажаем, а сейчас хотим за коррупцию сажать. Ну, надо чуть-чуть уже взбодрить и говорить о тех больных темах, которые надо решать. И если мы ҳамԥхашьаны иаҳришаиуа ҳалагар, усҟан акаҿы ҳкылсуп. Егьи ҳалацәажәо, ҳалацәажәо, уа аҟаҵара аҟынӡа ҳнеиаанӡа Алацәажәара иахьӡал. Иахәыцны аус утәуп ҳәоуп иуҳәарц иуҭаху, иҭабуп, Гиви Анатоли-иԥа, дыԥшуп. Позволения, да. Урықәшаҳаҭума, акрацуҵома? Иацсҵоит. Хочу выразить тоже свое мнение. Вот здесь упоминались контрольные функции парламента. Конечно, это очень значимый момент в борьбе с коррупцией. Но я хочу начать с инструментов, да, чем борются с коррупцией, или точнее кем. Это все-таки правоохранительная система и органы внутри правоохранительной системы. На данный момент это управление по борьбе с коррупцией, но оно вновь созданное, но, как вы все знаете, особого эффекта не дает. На мой взгляд, вопрос стоит еще и в денежном довольствии тех сотрудников. Оно должно быть на должном уровне, чтобы требовать с этих людей выполнения своей работы. Далее, на мой взгляд, в правоохранительной системе должен быть отдельный следственный орган, общий для всех, как у нас сейчас обстоит дело. Есть и в МВД, есть в прокуратуре и так далее, да, везде есть, и в СГБ, да, свои следственные органы. Есть ряд примеров, где следствие не соприкасается, допустим, с обвинительными моментами прокуратуры. То есть, если есть следственный отдел в прокуратуре, прокуратура сама же обвинительная в процессах и сама же ведет следствие. Там есть такая, можно представить гипотетически, заинтересованность следствия в обвинении. Ну как решить тогда вопрос? Как решить? Да. Если будет отдельный следственный орган, да, только он будет заниматься следствием по той же коррупции. Ну, и кто за ним будет контролировать Это один из моментов. Вот там уже контрольные функции парламента будут более действенными в этом плане. Денежное довольствие сотрудников — это еще один момент, дополняющий, да, вот борьбу. И еще один немаловажный фактор, да, это в каждом ведомстве управляющий, да, высшие чины каждого ведомства тоже должны проявить волю. Хочу вот, А если они сами хотят хорошо Ну вот, жить? Я Кто их должен контролировать? Хочу показать пример. Может это показаться саморекламой, но масса людей не даст соврать, да, на основе домоуправления нашего, в нашем округе. Все прекрасно знают, какой стереотип вообще вызывает домоуправление, да, связанный там с черным маклерством, с каким-то. Любому человеку вот можем посмотреть в глаза и заявить, что в этом плане стереотип сломан. То есть здесь много факторов, которые нужно применить. Да, можно я передам слово другому? Тимур Гурам-иԥа, иацуҵои? На самом деле это большая проблема для нашего государства. Коррупция — это та вещь, которая мешает развитию нашего государства. Огромное количество средств уходит мимо бюджета. Но невозможно решить один вопрос, если мы будем работать только по нему. Все у нас взаимосвязано. К коррупции приводит даже тот фактор, что, например, у нас сегодня в Абхазии неподъемные налоги для среднего бизнеса. Это тоже приводит к коррупции. Коррупция есть на местах. Несомненно, с этим надо работать, с этим надо бороться, в том числе и правоохранительные органы. Но, на мой взгляд, почти все вопросы, все проблемы, которые у нас стоят, для этого нужна политическая воля. Воля государства, воля руководителя, который поставит цель исправить все те ошибки, которые последние 20 лет у нас допускались. Ну и депутатов тоже, это же независимая ведь власти, правильно? Акрасуҵар уҭахызма? Элеонора, если позволите, я буквально хотел бы сказать, тут говорили про контрольные функции парламента. Ну, давайте посмотрим, как в реалиях, да, складывается ситуация. Депутат осуществляет контроль, да, за исполнением законов. Также перед, значит, депутатом исполнительная власть должна отчитываться. Мы зачастую сталкиваемся с тем, что депутаты отправляют депутатский запрос, по закону на них надо ответить в течение 20 там дней, а исполнительная власть не отвечает, министры не отвечают, чиновники не отвечают. Нам, журналистам, тоже бывает не отвечают. А мы говорим борьба с коррупцией. Если на столь высоких уровнях... Но мы же хотим ломать, Бадра Зурабович. Конечно. Конечно. Абри алхратә кампаниа анцо, убригьы нас, исыздыруам, уи акоррупциа ахәҭаҷқәа ируаку сыздыруам, аха ажәлар алацәажәоит, аха ахаҭа збази ашьҭра збази макьана аӡәгьы уи азыҳәан лахь иҭаӡам. Шәара шәахьықәгылоу иҟоума џьаракыр, кандидатк днеины аԥслымӡ кеиԥсо аӡәы афымца иҭогьы, убри аҩыза аҭагылазаашьа? Уи аҳәынҭқарра иҟанаҵоит, акандидатцәа ирҭаӡом. Иахьыҟоу ыҟоуп, аха убригьы ашәарҭадара амаҵзура ашьклаԥшла ракәӡами? Иашоуп. Ус акә иҟазар? Уи ҳара ҳокруг аҿы уи шәазааҭгылозар, ҳарҭ иҳақәҿианы ҳаҟоуп. Уи аҩыза шәымаӡам. Иҟанаҵо аусқәа инарыгӡо зегьы уи администрациа абиуџьет аҟынтәи инарыгӡоит. Уи азы ҳарҭ проблема ҳамаӡам. Аха иаҳдыруеит аокругқәак ахьыҟоу, уҩыза апроблема ахьыҟоу. Уа азааҭгылара хымԥада иаҭахуп. Ауаҩы азин имоума дымҵаа, дымԥшаа, аԥслымӡ наганы ақалақь аҿы акаԥсара? Вот, с вашего позволения, да, хочу внести ясность по поводу вот нашего округа. Возникают некоторые вопросы в связи с проведением работ по асфальтированию. Здесь, как Бадра Зурабович заметил, городским бюджетом было заложено асфальтирование одной дороги, ещё до этого, да, уже вот была. Но есть ещё два участка дороги, да, которые кладутся, это уже не городской администрации, это Абхазавтодор, то есть республиканского значения. Это уже на деньги из республиканского бюджета по многочисленным обращениям граждан и инициативе тоже домоуправления, потому что это наша обязанность как бы заниматься благоустройством города не только во время выборного процесса, хочу заметить, вот, особое внимание, задолго до выборного процесса были такие же инициативы, то есть и проделанные работы. Иҭабуп, иҭабуп, ихҳаркәшар сҭахуп, даҽа зҵааракгьы ҭыжәгар шәылшоит. Ҭемыр Гәырам-иԥа, иахьа дҳарааԥсеит, аха еилауырҩынтыр сҭахуп. Иаҳәои? Ну, бас, сара исҭахуп абри азҵаарагьы ирацәаны шәҽадшәмырхаларц, права человека и гражданина, абри знык иҳаухьеит, ара иҟаз акандидатцәа руаӡәы ииашаҵәҟьаны ибзиаз ахырхарҭа иҭеит, аекономика аганахь ауаатәыҩса рыбзазара аныҟәгара, ну, шуадаҩу, шәара иарбану иалышәкаауа, ауаҩытәыҩса изинқәа анаҳҳәо? Ну, если возможно, да, позволите, да. Изҭаху шәалага. Вот, что касается прав человека в нашей стране, да, ущемления прав человека, конечно, вопрос. Мне кажется, принцип презумпции невиновности, вот, который не часто соблюдается, так скажем, да, и вот в этом вопросе нужно, на этот вопрос нужно обращать внимание. У нас проблемы вот с правоохранительной системой в разных сферах. Мы слышим, в том числе и коррупция, о которой мы говорили. Но есть случаи, да, если человека задерживают за что-то, то есть то, что он может быть невиновен, не предполагается. Но для этого же следователь существует, да, правильно? Вот, поэтому опять же возвращаюсь, да, к тому, что должен быть отдельный следственный орган. Ҭемыр Гәырам-иԥа, Иарбан гану иалукаауа ауаҩытәыҩса изинқәа анаҳҵо, амала? У нас существует, есть ряд вопросов, которые вызвали общественный резонанс. Буквально недавно, мы все об этом знаем, существует, совершаются преступления, совершаются убийства. Мы все, граждане Абхазии, за этим наблюдаем и ждём реакции от властей, от правоохранительных органов. У нас есть одна большая проблема. У нас закон должен быть для всех един. То есть вы считаете, что закон не применяется одинаково для всех? Я считаю так, и думаю, со мной многие согласятся, что на самом деле на сегодняшний день так и есть, что закон у нас, получается, для кого-то работает, для кого-то нет. Избиратель. Всё, спасибо. Бадра Зураб-иԥа. Елеонора, абри азҵаара ҩ-ҟәшак еиҩысшоит. Ари амчрақәа, аусқәа, инарыгӡо аусқәа, иара убас асоциалтә ҭагылазаашьа, ауаа рсоциалтә ҭагылазаашьа. Когда мы говорим, значит, о правах человека, мы не должны забывать, что не только есть, да, направления, проблемы, связанные в системе с правоохранительными органами, но также есть социально несправедливое отношение к гражданам нашей страны. Зачастую это основные нарушения, с которыми сталкиваются наши граждане. Да, мы от выборов к выборам, значит, живём спокойно, каждая служба занимается своей работой, забывая о гражданах. А это не нарушение прав граждан, когда они, значит, должны иметь определённые блага, условия, а мы начинаем это создавать только в период выборной кампании. На мой взгляд, такое отношение и есть нарушением прав граждан нашей страны. Спасибо. Изымҳәацда, Африк Руслан-иԥа? Пожалуйста. Ну, как известно, в основе моей программы и одной из главных целей и задач является защита прав и законных интересов граждан. И причём этот тезис из моей программы, он на первый взгляд кажется обыденным, да, это вот может быть такое на слуху, но я хочу сказать, что Бадра Зурабович у меня, можно сказать, с языка сорвал, да, то есть эти права и свободы граждан должны соблюдаться и обеспечиваться постоянно, не от выборов к выборам. Мы наблюдаем, что граждане становятся востребованными накануне каких-то политических событий, да. Вот, это неправильно. И я вот на всех моих встречах с избирателями говорю и считаю это за обязанность обеспечить соблюдение прав и свобод человека и осуществлять постоянную связь с обществом для отстаивания их прав и законных интересов граждан. И мы с вами знаем, что опять-таки необходимо включить активно контрольные функции парламента для того, чтобы наши с вами права, права нашего общества не нарушались. Комитет есть, да, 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 да. Профильный комитет, да, есть такой комитет. Африк Руслан-иԥа, иацуҵои абри азҵаара? Ирҳәаз уақәшаҳаҭума? Ирҳәаз сақәшаҳаҭуп, аха, нас, аурыс изыҳәа, в правах человека, может, я, ну, не институт права заканчивал, это я просто скажу сгәы иаанаго. Хәыҷык ԥсышәала исҳәоит, избан исҳәо атәым милаҭқәа ираҳар сҭахӡам. Избан иахьа ари аӡбахәла уажәы вопрос ишьҭаҳхыз ҳаналацәажәо, ауаа инаганы рпаспортқәа рымхны, дара ҳҳәынҭқарраҿы инхоит, ма иԥхаҳҵап. Убри акәӡами права человека захьӡу? Иахьа дара анкьа зны иԥсуан ҳҳәоит, иахьа егырцәоуп ҳәа ҳарҿагылоуп. Уара узҿу? Са сызҿу права человека наших граждан, нас раионк иаҳдыруа. Даҽа ҳәынҭқарракгьы атәылауаҩра рымоуп, Африк. Нас уахь идәықәҳҵап. Уи ҳара ҳзинқәа еиланагоит, ҳҳәынҭқарра. Ма азинқәа еиланагоит, аха ара ианаанаҳажь, ма уахь дара рышҟа ҳдәықәлап, нас апартизанцәа ҳҳәоит, нас дын ҳҳәоит. Ма идәықәҳҵап. Ма идәықәҳҵап, изаҳхьеи? Уппозициа еилыскааит, Ахра. Уброуп аправа человека хау, и уже ҳазлацәажәо социалтә проблемоуп. Я, с вашего позволения, дополню мысль и этот момент. На самом деле очень важная тематика. Треть, четверть населения, а то и 20, ну, 20%, да, а то и четверть населения нашего — это граждане, не имеющие документов, паспортов, не обладающие правами. Переживаете, да, за этот факт? Нет, я переживаю, юридический аспект меня беспокоит. Эти граждане проживают на нашей территории, формируют валовый внутренний продукт нашей страны. Вот, теневой есть, есть официальный. Имеют в собственности земельные участки, имеют дома. Если человек не обладает правоспособностью государства, нашего с вами государства, то на каком основании, спрашивается, возникает вопрос, они обладают такими правами? И как с этим быть? Тут коллизия, тут юридическая коллизия. Вот. Да, и ещё есть большая проблема, что это население, как известно из расследования парламентской комиссии, население, у кого изъяты паспорта, это около 25 тысяч граждан Грузии, как изложено в основным основанием, которое является. Тут есть проблема ещё и нашей безопасности. Она связана, и суть этой проблемы заключается в том, что Грузия сегодня ищет все способы влияния. Так вы сейчас уходите, нет, нет, во второй, в какой-то я сейчас скажу проблему, суть проблемы. Дело в том, что Грузия может обратиться в международные организации за защитой прав своих граждан, проживающих на территории Республики Абхазия. Между прочим, мы можем обратиться И в этом есть проблема серьёзная. В Международный суд за геноцид, устроенный со стороны Грузии. Я с этим согласен. Я с этим согласен. Но тут, Да, Бадра Зурабович, красицум абри аганахьала. Ари азҵаара аҟны иацҵара исҭаху убри ауп, аԥхьаӡа иргыланы ҳарҭ ари амҩа анылҳхо, ҳнационалтә интересқәа азаҳчароуп. Ҳрызхәыцроуп, убарҭ хымԥада. Ҳрызхәыцроуп. Анационалтә интересқәа анаҳҳәо, иахьа Гал иқәынхо ауаажәлар иҟаҵатәуп, економикала аинтеграциа абрахь иаарҳәтәуп. Убри аныҟалалак агәра шәсыргоит, иара Қарҭтәыла ирымоу ашәҟәқәагьы иҟалоит убас ауаа иаанзыжьыр зҭаххо. Ҳбызшәа дҳарҵар. Ҳбызшәа дҳарҵар. Ари абыржәы иара иалкааны ҳазҿу атема аҟны ҳнеиаанӡа иҟаҵатәу даара аус рацәоуп. Аекономика лоума, абызшәа лоума, акультура лоума. Иара убри иазкны иҷыдоу апрограмма ҟаҵазаргьы. Хымԥада, иашоуп. Одна средняя образовательная школа должна быть. Мы не должны своих детей уже изначально делить, чтобы они росли непонятно. Одна средняя образовательная школа в нашей республике, не делить на сектора её. Аамҭа ҳамоуп, даҽакы ушьҭа сара азин сымоуп. Можно дополнить? Валера, аамҭа ҳамоума? Иҳамоуп, иҳәеит, шәара ишәылшоит азҵаарақәа еимыжәдар. Если можно дополнить, Мы закончили этот вопрос. Есть вопросы друг к другу? Шәара ишәеиӷьу азҵаара аӡәгьы ара изыциҵом. Не скажите потом, что я нарушаю ваши права, я вам предлагаю. Иахьа столк ҳахатәан уже, аҟәша ҳацҳауа иуӡом, шәа шәалага ҳвопрос. Азҵаарақәа шәымазар. Ибзиоуп, ирҳәоит, ишәаҳахьазар, маҷӡак ажәлар ргәы кыдгылеит алхрақәа рахь анеира рҭахӡам рҳәоит, шәгәы изаанаго, изыҟалеи убас, изцәырҵи азҵаарақәа абри жәлар реизарахь алхрақәа роума, иара ареферендумгьы ыҟан, ишәгәалашәоит, уигьы ауаа рхы аладмырхәӡеит, иара апрезидент алхрақәа роума, абри алхрақәа ианрылацәажәо, уиаҟара иаҳҭахым зҳәо рацәаҩуп, изыхҟьои абри? Ачынуааи адепутатцәеи ибзианы аус ахьыруа акәу? Мамзаргьы игәынамӡарас иҟои шәа шәгәанала? Ирҳәои шәалхыҩцәа? Аӡәаӡәала, Ахра. Ну, начну с того, что депутаты выбрали за практику, когда приходят, они уже заведомо рассказывают: вот прошлые депутаты были такими, мы будем иными, и людей уже настроили на выборы. Возьмём альтернативно, посмотрим на то, что происходит. Насильно тянем избирателя. И не первые выборы, не первый год. И говорить, что человеку достало, когда 80% населения игнорирует выборы, и говорит, что его достали выборы, так он на них не ходит, как они могут его достать? Сегодня идёт тенденция к тому, что просто всем не доносят, что такое выборы. Мы когда говорим за демократию, мы не говорим, что это основа. Почему? Ходили раньше же у нас, в принципе, активная была. Мы настраиваем уже каждый раз, как начинается какая-то оппозиция или сила на власти, это мы вот начинаем настраивать. В вашем округе за 2 месяца выборы не состоялись по новому району, да. Это было очевидно, правильно? Да, да. Как вы думаете, почему не пришёл избиратель? Ну, 2 месяца назад были многие причины, начиная от погодных, начиная от того, что просроченные паспорта. Да. И много не пустить. Сегодня просроченных паспортов нету, сегодня другое. Но всё равно будет проблема с тем, что надо людей вести. Люди не настроены, потому что они привыкли. Нет, они просто, у нас накал политический произошёл очень такой, ну, резкий, и люди, они политически не смотрят, они не смотрят программы, не смотрят чего, они просто уже на друг друга настроены, и если не видят, что там ихний кандидат, которого они яро, можно сказать, фанатеют, они туда не пойдут. Они другого программу не хотят. Они не понимают того, что сегодня ты, когда приходишь на выборы... Но мы должны учиться политической культуре, правильно? Но это должна быть программа, это должно быть через телевидение, это должно быть через политические какие-то, ну, как оно говорится, сейчас как праймериз модно пошло, да, там показывают, обучают культуру и потом допускают, не просто чтобы идти. Ну, Тимур Гурам-ипа, давайте вот так вот. Спасибо. Давайте. Есть такая проблема. Люди не хотят. А в чём причина? Что вам говорят избиратели? Я объясню. Объясню, в чём причина, насколько я это вижу. Кандидаты прошлых созывов, в принципе, изменили немного мышление по отношению к кандидатам в депутаты парламента. То есть? То есть они дают обещания, которые не может давать, да, которые не может давать кандидат в депутаты, которые не может исполнить депутат. Немного изменили это отношение, и оно по сей день пока присутствует. Я, общаясь с избирателями, пытаюсь донести до них то, что немного другие функции должен исполнять депутат. Есть ещё другая проблема. Проблема в том, что в нашем округе зачастую происходит так, что избирают депутата, и через какое-то время он уходит в исполнительную власть. Что я предлагаю? Я предлагаю на законодательном уровне запретить избранному депутату переходить в исполнительную власть. Это немного снизит накалённую обстановку. Вы опередили меня, я хотела вот в дополнение задать. Ну, извините. Такой вопрос. Не, нормально. Хорошая идея. Ну, эта идея... Кто-нибудь хочет продолжить? Да. Пожалуйста, дополните. Если можно, вот по поводу, почему люди устали, не приходят на выборы, хочу дополнить вот Ахрика по прошлому году. Именно в нашем округе проводилось четыре избирательные кампании за один год. То есть это реально люди устали. Конечно, тот факт, что, как заметил Тимур, кандидаты давали несбыточные обещания. Мы, конечно, все прекрасно понимаем, да, формы деятельности депутата, там есть и иные полномочия, но практика есть вот этих хороших дел предвыборных кампаний, вы прекрасно понимаете, о чём я говорю, везде по стране они происходят. Но, на мой взгляд, избиратели хотят видеть участие вот в таких общественных делах задолго до начала предвыборной кампании. То есть, чтобы это было как бы правдоподобно, вот, да, участие в жизни общества. Я хочу связать эту усталость избирателей прежде всего с тем, что, конечно же, я буду мыслить как рядовой избиратель, да. Люди идут с какой-то надеждой голосовать, кто-то, может быть, идёт ради того, что надо, но люди идут с какой-то надеждой. И когда эти надежды не оправдываются, это, конечно, большая проблема и травма такого своего рода. И они уже понимают, что один, два, три раза, да, идя голосовать за того или иного депутата, их надежды не оправдываются. Не оправдываются они по многим факторам. Но прежде всего, я считаю, умак ҳзаамҵаргьы, адунеи ҳмырҳәыргьы, ажәа хаала, ажәа бзиала ҳаибабалароуп ҳалхыҩцәеи дареи ҳареи. Ҳаибабара иагҳмыжьроуп. Убри ауп изызку. Отсутствие диалога с обществом и с населением. Елеонора, иахьа иаҳбо ҳазегьы атенденциа иуҳәар алшоит, алхыҩцәа зырааԥсаз акоуп. Иааҭкааны иаҳҳәап, амц. Апарламент ашҟа ҳцозар, амц ҳҳәоит. Ахадарак ашҟа ҳцозар, амц ҳҳәоит. Аха уи, сара сгәаанагарала, ииашаӡам, уи ҳарааԥсар ҟалаӡом. Иахьа 100, 1000-нтә алхраҿ ҳнеир, Ус иҟалар, иҭаххар, ҳнеироуп. Избан акәзар, иахьа уажәраанӡа зқьыла ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа шьа каҭәаны иахьанӡа иаҳзааргаз аҳәынҭқарра ҳацәаашьаны абарҭ еиԥш иҟоу апроцессқәа ҳхәы аналаҳмырхәа, уаҵәтәи абиԥарақәа игылараны иҟоу рԥеиԥш даара алахьынҵа уадаҩхап. Ииашаны алхшьагьы ҳҵалар акәзар, ҳара алхыҩцәагьы. Убри сазааҭгылар сҭахын. Ауа, аҭынха, амҩа, алашара, убри ҳанаҟәымҵ, иашаны азнеира ҳанаҟәымҵ, иаҳзыҟаҵаӡом. Убри ҳарҭ еилаҳкаароуп уаҵәтәи игылараны абиԥарақәа ҳа ҳахәыҷқәагьы зрылазаауа. Убарҭ рлахьынҵа еиӷьаҳтәыр ҳҭахызар, аҵәы нҭаҳԥсо, ҳазхәыцны иҟаҳҵалароуп убри аус. Ишеилыскаауала, иҵегь аамҭа ҳамоуп, шәгәы ишԥаанаго, Аԥсны адәныҟатәи аполитикаҿы иҵегь абри адәныҟатәи аусқәа рахь ҳара ҳхы, ҳҳәынҭқарра аӡыргара ҳазхарҵартә аҟаҵара азыҳәан апарламент иалшои, насгьы хәшьарас иашәҭои аԥсуаа иахьа адунеи аҿы ҳастатус шыҟоу? Ицәгьоуп иара уи аганахь аусура, иашоуп, аха. Ахра. Позволите? Ҳашԥардыруеи, иаҳҳәап, ҳара уара уахьыҟоу? Ну, Донецкаа ибзианы иҳардыруеит, уи азыҳәан иқәырццакны дара признание ҟарҵеит, ну, са исхәыцуа, иаразнак признание ҟарҵеит. Аха ҳарҭ уажә аԥсуаа нас ҳаззахәыцуа внутренняя кухняуп. Анахь ҳаԥшыроуп, уажәы вопрос ишәҳәаз ашҟа иааҭганы иаҳҳәозар, аԥсуа ԥыҭҩык Турциа ауп, Сириа ыҟоуп. Ирҳәазаны арахь иааҳгоит ҳәа ҳаҿуп, аха аҳәынҭқар, нас, астратегиала изхәыцша, абри аԥара ирыхҭнаҳҵо иааҳго, дара ара иаанымгыло ӡакәны ицо, убри аԥара еизганы убра ираҳҭар, убра идызҳарҳар, апарламент ашҟа иҳашьҭыр, америа ашҟа иҳашьҭыр, апризнание иаҳа иаҳзааигәахоит. Иуҳәарц иуҭаху, ҳара ҳауаажәлар атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иахьынхо, ҳрыцхраалары, изҳара азыҳәан, дара зҳар, нас ҳарҭ иҳацхраалап. Ну, если возможно, добавлю, да, по поводу более расширенного представления нас во всём мире как страны. Несколько лет назад, если кто-то помнит, вот был случай в Совете Европы, мы были представлены замминистром иностранных дел, на тот момент Максим Гвинджа, и там стояла табличка «Замминистр Республики Абхазия». Это был нонсенс вообще, да, для нашей дипломатии. С чем это связано? Наша диаспора, да, она разбросана по всему миру, эта сосредоточенность большая в странах Турции, там, в Сирии. Надо задействовать контакты с теми людьми. Убра иҳамақәоу. Исгәалашәоит, Ҭаскәач Ҭырқәтәыла алхрақәа раан имҩаԥигаз. Уигьы ӡыргароуп. Аиеи, уаҳа акрацәшәҵома? Да. Гурам? Конечно же, для того, чтобы мы могли делать шаги на международной арене, чтобы нас воспринимали серьёзно, мы должны обеспечить незыблемость прав, свобод граждан, основ конституционного строя, соблюдение законодательства, потому что если в нашем государстве не будут работать законы, не будет защита частной собственности и интересов граждан, не будут отстаиваться интересы инвесторов, о нас будет не очень хорошая, да, инвестиционная, инвестиционно непривлекательными будем. Поэтому вот эти вещи являются предпосылками. А что касается работы, ну, внешнеэкономической, профильных министерств, я, например, считаю, что в тех условиях, в которых мы находимся, и то сопротивление со стороны международного сообщества, которое у нас есть, мы вполне неплохо справляемся с, Спасибо за ваше если не сказать хорошо. Мнение. Пожалуйста. Спасибо большое. Обсуждая такой вопрос, мы не можем говорить только о дипломатах, например. Я не могу не вспомнить, не сказать. Буквально вчера мы наблюдали за тем, как наша соотечественница Валерия Адлейба представляла наши интересы. Вся Абхазия смотрела, все мы гордимся. Именно такие моменты дают нам импульс для того, чтобы быть уверены в том, что мы идём куда-то вперёд, что у нас есть такая уникальная молодёжь, а за молодёжью будущее. Поэтому Иуҳәарц иуҭаху акультурагьы, аҵарадырра аганахьалагьы, Бадра Зураб-иԥа акультура министрс аус иухьан, ииҳәо. Саԥхьа акшоуп, Хымԥада, иахьа Аԥсны анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа игылоу Аԥсны ахьӡырҳәагақәа роуп. Шәара ижәдыруеит, адунеи зегьы еицырдыруа ашәаҳәаҩ Хьыбла Герзмааԥҳа лоума, Алиса Гыцԥҳа лоума, ҳашәҟәыҩҩы иҳацәцаз Фазиль Искандер иоума, иахьа абарҭ Аԥсны адырдырразы аҳәынҭқаррақәа рҿы рлагала даара ирацәоуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, абри еиԥш иҟоу ахьӡырҳәагақәа ҳаур, акультура аганахьала, аспорт аганахьала ижәдыруеит, ҳарҭ ақәҿиара дуқәа зҳамоу, аҳәынҭқарра дуқәа изырхаҵахьоу ҳахьӡ, сара агәра ганы сыҟоуп. Абас еиԥш Конифа аума, абри зегьы Аԥсны аизырҳара, ахьӡ азырҳара, азхаҵарақәагьы иахәоит, аха акы заҵәык ҳзыҟаҵом, азхаҵарагьы ҳзыҟаҵом, даҽакгьы ҳзеиҿкаауам, аҩныҵҟа ҳара ҳус ҭышәынтәаланы, ҳус ҳазҿу ҳаӡәыкны инаҳмыгӡар. Иҭабуп, макьана сааникылаӡом, Валера Хәырацкәуа, ус анакәха, аамҭа сымоуп, крацуҵома? Иахьа нас арҭ Аԥсны рыхәыҷқәа зыӡбахә ҳҳәақәаз, иахьа нас иаҳҳәоит, ҳахьӡ ҭыргеит, ашәа рҳәароума, аспорт аганахьоума, акультура аганахьоума. Ну, сами себя сделали. Вот здесь государство должно участвовать. Вот здесь государство должно им на начальном этапе помогать. Ну, аспорт аҿы ахәыҷқәа азыҟарҵоит, избан? Ахәыҷқәа рзыҟарҵо тренерцәа ракәын, ари Денис спортзалк аҿы атренировка ҟаҳҵон, итренер иакәымзар, иаб иакәымзар, аҳәынҭқарра иҟанаҵаз уи аганахьала са исымбаӡеит. Денис данца аамышьҭахь ихьӡ анҭига, ара ҳатренерцәа зарплата роуа иалагеит, ара ҳатренерцәа ирыцхраауа иалагеит, аха иҟазҵоз итренер иоуп. Уи азыҳәан уи ҳҳәалап, изыҟоу ҳҳәалап, аҳәынҭқар усҟан аӡәгьы дивагылаӡомызт. Денис ихьӡгьы анҭига, иарахь данаауаз, аҳәынҭқар дивагылма, мамоу. Уи нас хәыҷык иҵегь еиҳа ихьӡ андуха, рызегьы дырҭаххеит. Аха нас уи Бзиахар, ажәлар зегьы уртәуп. Ажәлар уртәуп, аха Хьыбла Герзмааԥҳагьы лара дҭалан аҵара лҵеит. Ааи, аха аҳәынҭқар илыргеит амҩа, иашоуп. Уброуп иаҳҳәо. Аҳәынҭқар хәыҷык иавагылар аҿар рҿы иҵегьы ҳа иҳазҳауан. Ну, аспорт аганахьала аҳәынҭқарра аспорти культуреи ахьнеиуа, иахьа ҳполитикцәа уанӡа изнеиӡом. Убарҭ ҳрывагылоуп. Нарҭаа рнықәгылаз КВН аҿы Аԥсны ахьӡ анҭыргоз, ни одна туристическая фирма такую рекламу не делала. Дара изыҟарҵоз еиԥш. Урҭгьы аҳәынҭқарра усҟан иҟаз рыцхраауан. Усҟан ирыцхраауаз, аҷкәынцәа Москва ицо, ара ирылагьежьны аԥарақәа зеидыркылоз, уигьы здыруеит. Уақәшаҳаҭума, иага ацхыраара умазаргьы, уара уҟазамзар, иумамзар? Ацхыраара иара направление иаҭ. Иара индивидуально аӡәгьы иумҭан, ма дыԥхасҭахар, нас ԥара блит уҳәоит, аха анаправление иаҭ, акультура уацхраа. Иахьа ансамбльқәа тәоуп, излацо рыздыруам, излаауа рыздыруам, анацәа, абацәа аԥара еидкыланы ахәыҷқәа дәықәырҵоит, уа аҳәынҭқар авагылазароуп. Еилкаауп, даҽа аамҭа хәыҷык ҳамоуп, ҳаҭыр зқәу акандидатцәа. Абри иркьаҿны аҭак ҟашәҵароуп, алхыҩцәа, ажәлар, народовластие ҳәа иахьа ара иқәгылоз аӡәы ишәҳәеит, ажәлар иалырхуа адепутат, иаҳҳәап, аус имуазар, убри аԥенџьыр аартразынгьы инапы дымҩахозар, иахьатәи азакәан ала иара дыхьчоуп, крыԥсахтәума, ирџьбаратәума аҩныҵҟа адепутат истатус иазку азакәан? Еиҵбу ила ҳалагап. Ҭемыр, угәы ишԥаанаго? Что касается, только коротко, если можно, императивного мандата, да? Не только. Вот не работает, принцип, допустим, принцип отзыва депутата. Да. Я считаю, он будет эффективен только тогда, когда у нас будет смешанная система. Когда не смешанная, а когда партийная система, прошу прощения. Тогда это будет работать. Тогда и партии будут работать. Сегодня в Абхазии не обязательно, чтобы у нас было 8, 9, 10 партий. Две сильные партии, которые будут соревноваться, которые будут работать, только тогда польза будет какая-то. И когда депутат не будет исполнять свои обязанности, его можно будет отзывать, заменять другим депутатом. Только тогда мы сможем этого добиться. Пока, я думаю, не получится. Гиви Анатольевич. Ну, в плане императивности мандата много говорилось, уже обсуждалось. Ну да, очень остро обсуждается, но дыма без огня не бывает. Согласен. Ну, это всё-таки советская практика, да, императивность, да, взята оттуда. А как тогда сделать так, чтобы депутат работал и не возникали такие вопросы? Контролировать внутри парламента, в первую очередь, да, не делить, как бы, по принципу «мы своих не сдаём», да, вот есть знаменитая фраза. И там же внутри парламента применять тот же принцип, как бы, как сказать, не делить на своих и чужих, наказывать там внутри парламента. Если человек пропускает определённое количество сессий, то есть выносить вопрос. Вообще есть закон о статусе депутата, там всё написано, но, может, ещё нужно что-то внести, или же, Ахра, угәы иаанагои? Сгәы иаанаго, иахьа адепутатцәа ҳҩыза изыҳәаз, апартиа аҟынтә ицо, апартиагьы ҽакала аусура иалагеит. Уажәы апартиақәа иҳамоу просто ахьӡқәа рымоуп, аус руо, апартийный строй рымоу, уи иаҳбаӡом. Иахьа нас хәыҷык ҳазҳандаз. Иԥсыршуп рҳәоит, нас, иаҳа макьана. Иара изҟаҵатәу, ирныҟәо, дара аус руо, уантәи нас уажәы аӡәы акы ихьма, аӡә повышение иоума, данырго, перевыборқәа аарҵаӡом, ҷыгәӡа апартиа отозвала, но поставила. Ааи, уа абжьы румоуп. Нас изхысҳәаауа, ари ҳалсхо, уажәы, нас, разношёрстная публика рымҳәои, уажә рызегьы уамҳәан укаҳажьуеит ҳәа иалагар, уигьы ҽеим, аус уозаргьы ауп. Уаргьы, нас, апартиатә системала иаҳа еиӷьуп ҳәа иуԥхьаӡома? Ааи, уи иаҳа еиӷьуп, аха изхысҳәаауа, уажәы ураион аҟынтәи акандидат иҟоу, абри анаселение иҟоу, аподписьқәа еидганы перед парламентом, чтобы вопрос ставили, не чтобы не они решали, а чтобы парламент, потому что сегодня работу парламента не афишируем, мы показываем какие-то определённые болезненные законы, которые они принимают. Там же работа, ну, ведётся каждый понедельник, они там встречаются, что-то, ну, не только чай, кофе пьют и обсуждают, работа ведётся. Это же мы на массу не выносим, и поэтому, я думаю, объективно будет, чтобы они вопрос задавали всему парламенту о деятельности своего кандидата, работает, не работает, и чтобы они получали в определённый срок, который там будет указан, ответ. И в этом ответе мы его снимаем с полномочий и так далее. Но это мы снимать можем до бесконечности, а бюджетные деньги будут на выборы. Ну, нет закона, который так снимает депутата. Нет, я вообще говорю, если мы будем за это говорить и этот закон примем, я просто к чему говорю. Тогда мы будем просто сорить бюджетными деньгами. Чтобы это не было, это почему я к партийной системе и склоняюсь, что голос партия получила, и тогда она будет в населении не людей собирать, а именно быть симпатичной для них. Партия будет решать? Нет, партия будет убирать и заменять, решать будет население. Буквально коротко, если возможно. Пожалуйста, очень, очень коротко. Гурам Витальевич, что вы думаете по поводу версии Ахрика? Очень коротко, если можно, да. Вот, очень коротко. Прямой эфир, вот заседание сессии тоже даст свой эффект, на мой взгляд. Прямые эфиры. Скучно. Это будет прозрачность. Кто присутствует. Решение вопроса. Гурам Витальевич, вы согласны с вашими коллегами? Да, я хочу сказать, что я со многими мнениями согласен. Отчасти есть моменты, ну, решение гораздо проще, гораздо ближе, чем озвученные. Надо просто выбрать депутата правильного и достойного. А для того, чтобы выбрать правильного и достойного депутата, нашим избирателям, нам с вами всем надо подойти к выбору осознанно, не руководствоваться какими-то благами, которые накануне выборов нам на голову выпадают, а руководствоваться понятиями более значимыми, весомыми, потому что мы закладываем, руководствуясь такими простыми вещами, как бытовые наши прелести и радости, которые перед выборами возникают, мы закладываем бомбу замедленного действия и плохой фундамент для будущей работы парламента и нашего с вами, значит, будущего. Бадра Зураб-иԥа. Спасибо большое. Вы знаете, я тут не могу не согласиться с Гурамом. На самом деле, на встречах очень зачастую поднимают вопрос именно императивного мандата. А почему поднимают избиратели нашего округа? Мы прекрасно понимаем, когда ни раз, ни два депутаты не исполняют, да, кстати говоря, закона, в котором чётко регламентируется работа со своими избирателями. И на данном этапе уже дошло до того, что встаёт вопрос об императивном мандате. На мой взгляд, это очень опасный шаг. С одной стороны, мы можем превратить, значит, наши выборы в клоунаду, которые постоянно, ежемесячно, ежеквартально будут проходить у нас. На мой взгляд, тут всё-таки, как отметил Гурам, ответственность лежит на избирателях. при выборе того или иного кандидата необходимо сделать серьёзный подход, не по-родственному, не по-дружески относиться к этому вопросу, а понимая, что этот человек в последующие 5 лет будет решать в том числе и судьбу избирателя. На мой взгляд, здесь необходимо серьёзные изменения в этом плане могут привести к ещё большим плачевным последствиям. Но иногда же большинство, бывает, ошибается, правильно? Ведь выбирают большинством голосов. Может, Я думаю, что большинство никогда не ошибается. Вот правильно. Значит, сброс произошёл. Значит, произошёл сброс. Кто-нибудь согласен с моей версией? Что большинство ошибается? Иногда, но если выбираем... Я с вашей версией согласен, и поэтому в 14-м году был на администрации, хотя до этого знаю, что большинство делало другой выбор. Поэтому в жизни всё бывает, и мы должны сделать такое дело, что человека выбрали, нас изаҳҳәо, уа даннеилак ишьарԥсахма ҳәа ҳихәаԥшуеит. Уи инструментк ыҟазароуп. Ма иара аҳәынҭқар иаҳҭап, аха аҳәынҭқаргьы объективным не будет. Иара апарламентари аҿы иахьтәоугьы объективным не будет, потому что рызегьы рпортфельқәа иҩыршоит. Василий-иԥа, Уасил-иԥа Лакоба иҳәахьеит, мгновенно. Вот убри иаҳҭар, ҳвопрос ирешают дара иаразнак. Валера, аамҭа ыҟоума? Ишырҳәаз ала, ҳаамҭа, ихадоу ҳаамҭа нҵәеит, уажәшьҭа ҳаҭыр зқәу акандидатцәа, минуҭк шәымоуп, алхыҩцәа рахь даҽазнык шәхы рханы, шәажәақәа шәҳәарц, ишәҭахызар, еиҵбу ила ҳалагап, ишәҭахызар, еиҳабу ила. Тимур. Давай предоставим возможность. Уважаемые избиратели, уважаемые граждане Абхазии, обращаясь к вам, в первую очередь хочу поздравить с наступающим праздником наших матерей, сестёр, пожелать, чтобы каждый день был как праздник, чтобы улыбка с лица не сходила, и успехов, конечно. Также хочу поблагодарить наших избирателей за терпение, которое они проявляют. Пожелать всем успехов. Призываю всех 12 числа прийти на избирательные участки, сделать свой выбор. Голосуйте так, как если бы от этого зависела ваша жизнь, а она на самом деле от этого будет зависеть. Спасибо. Ҭабуп, Гиви Анатолий-иԥа. Уважаемые жители нового района, мои соседи, друзья, хочу обратиться к вам с призывом 12 марта прийти на избирательные участки и выполнить свой гражданский долг, проголосовать, но сделать это осмысленно, выбрать того, кого вы считаете, что принесёт пользу и нашему району, и нашему государству, и будет защищать ваши интересы не только в округе, но и в целом в государстве, и отстаивать суверенитет нашей страны. Спасибо. Отдаём слово. Руслан-иԥа. Ну, я обращаюсь в очередной раз с тем же моментом, чтобы все избиратели Республики Абхазия пришли 12 числа на выборы, потому что, ну, это и гражданский долг тоже. В тот же момент я хочу обратиться к главе нашего государства, ауаа еилоумкшан. Иахьа уоппонент ҳәа ирыԥхьаӡо дааит ҳәа, усторонникцәа еизганы иалацәажәо иалагоит. Усторонникцәа неизго, ма раԥхьа угыл, ма шәаангыл ҳәа раҳәа. Еилашара ҟашәымҵан. Иара уажә Девятова еидикылоит, ма убра ԥсуаҵас изҵанако апартиақәа иҟоу рызегьы шәеидкыланы убра шәнеины ишәрышьа шәыџьегьы шәвопрос. 14-го ҳарҭ ҳангылоз, ҳаԥхьа угыланы, дпредателуп ҳәа дамҳәаны дкаҳажьуеит ҳәа шәаала ҳәа ҳандәықәлаз ҳдәықәлеит. Аха иахьа иаҳбо дааит. Ма дымпредателем, ма дпредателуп. Иҟоу зыҟоу ауаа рҿы шәгыланы ишәҳәа. Ауаа рзыҳәан шәцәажәоит. Убри азыҳәан ауаа рыӡбахә анышәҳәо, изыхәҭоу иҟоу шәҳәо. Ҭабуп. Гурам Виталий-иԥа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, дорогие избиратели, призываю вас всех набрать силы, терпения и проголосовать 12 марта не за нас, за кандидатов, а проголосовать за своё будущее, за ту основу, которая будет положена в ближайшую пятилетку, проголосовать сознательно, проголосовать сердцем и разумом. Вот. Вместе с тем мы всегда верили, и это доказано, то, что разум наш всегда превыше всех остальных факторов. Поэтому, как всегда, будем надеяться на разум, на сознательность и на мудрость нашего народа. И, конечно же, хочу поздравить с наступающим праздником всех наших женщин, матерей, сестёр, чтобы ваш каждый день и каждый час, и каждый год был праздничным, и всё у вас в жизни было хорошо. И напоследок, у нас сегодня с нашими коллегами, с друзьями была приятная, тёплая встреча. Хочу поблагодарить жителей массива Гумиста, которые эту атмосферу нам создали. Хаала, гьамала, абри ҳаидтәалара, иахьа ҳаиқәшәара, абри аус, аџьабаа збаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, бзиара шәзаалааит. Бадра Зураб-иԥа. Уважаемые избиратели, на мой взгляд, нашему округу на данном этапе очень повезло, потому как сегодня здесь, в этих выборах, участвуют достойные ребята. Ребята, которые болеют душой за нашу страну, за наше будущее. Я уверен, какой бы выбор вы ни сделали, он будет оправдан. Акыр иаԥсоу алхыҩцәа, акырџьара даҽазнык иазгәасҭар сҭахуп абри аҳәынҭқарра аргылара иазку апроцессқәа имҩаԥысуа ҳхы алаҳархәароуп. Избан акәзар, ари уаҵәтәи ҳахәыҷқәа иираны иҟоу рԥеиԥш инумбалар залшом. Шәара шьала, доуҳала иҳамоу, аԥсуа жәлар иҳамоу аҟәыӷара аарԥшны, ари аус ахаҵгылара ззыжәуа агәра ганы сыҟоуп. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп шәаамҭа шҭашәыгӡаз, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп. Шәуаӡәы, хымԥада, апарламент аҿы шәҟалоит. Сгәы иаанагоит, иахьа ишәҳәақәоз зегьы шәалхыҩцәа азыӡырҩуеит, игәныркылоит. Даҽазныкгьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара, уи иалахәын Аҟәатәи, актәи, алхырҭа ҭыԥ хадаҟынтәи акандидатцәа. Иҭабуп идуӡӡаны шәахьҳахәаԥшуаз, ииашәымган даҽа џьара, Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Абзиаразы.